Мәҡсүтова Зөлфиә Мидхәт ҡыҙы, Ҡайынлыҡ мәктәбе уҡытыусыһы. Мостай Кәрим. Рус түгелмен, ләкин россиян мин. Рус түгелмен, ләкин россиян мин. Россияның һыуын эскәнмен. Сағылдарҙа имән нисек үҫһә, мин был ерҙә шулай үҫкәнмен. Хаҡлымындыр тимен үҙемде әгәр, сағыл имәненә оҡшатһам, тамырҙарым бит дүрт быуат элек, Мәскәү менән барып тоташҡан. Заманалар бик хәтәр саҡта Мәскәү дуҫлыҡ ауазымды ишеткән, һәм рус халҡы минең яҙмышымды үҙе яҙмышына ишеткән. Рус түгелмен, ләкин россиян мин, россиян мин ниндәй ғорурлыҡ. 10 ғүмерең миңә кәрәк түгел, бер яҙмышым шуға торорлыҡ. Рус һәм башҡорт юлда һәр саҡ юлдаш, табындаштар оло байрамда. Яуҙа яуҙаш, дандаш һәм ҡәберҙәш, изге һуғыш үткән майҙанда. Салауаттың утлы ирендәре, Пугачевты үпкән сағында. Беләм, миңә мөхәббәтең артҡан, рус туғаным һинең ҡаныңда. Рус түгелмен, ләкин россиян мин, Совет ватанының улымын. Ниндәй яҡты бейеклектәреңә бөгөн күтәреләм йәшәү юлының. Күңелемдә минең көн сыуағы, күҙҙәремдә ҡояш нурҙары, йөрәгемдә 1000 йыл тотҡонлоҡто үтеп сыҡҡан өмөт йырҙары. Ерҙә мин нисек ныҡ баҫып торам, ниндәй иркен алам һулышты. Шуларҙың бит мин бөтәһе өсөн, рус туғаным, һиңә бурыслы. Һин тәм бирҙең минең икмәгемә, һин тат бирҙең эскән һыуҙарға. Ер йөҙөндә күпме халыҡтар йәшәй, туған иттең мине шуларға. Рус түгелмен, ләкин россиян мин, россиян мин ниндәй ғорурлыҡ. 5 ғүмерең миңә кәрәк түгел, бер яҙмышым шуға торорлоҡ.